Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ita a gundaway, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay. Oh, apay nga agsannaayka? Mayat met ti biag ditoy probinsia, baket. Awan makunak. Gapu ta awan unay ti paggastosantayo. Ngem, ay. Ngem, ania? Ngem nagrigat ti agurnong, baket. Kabayatan ti panagdakkel dagiti ubbing, ad-adda met a dumakdakkel ti gastos. Ania ti kayatmo a sawen? Baket, ania ngata no padasentayo pay laeng ti mapan idiay siudad? Ha? Ngamin, mano metten a daras a nagmulata iti nateng. Ngem isu latta a bankrupt. Pagtrabahuanta ngarud idiay siudad no bilang. Makitrabahoak kada Uncle James. Sigurado nga adda trabahoda. Anusak pay laeng ti makikonstruction. Bareng idiay, ket adda met bassit maurnong para kadagiti ubbing. O sige. Panunoten ken planuenta a naimbag ti maipapan iti dayta, Elmer. Umanugotakon iti singasingmo a mapantayo idiay siudad. Agyamanak no kasta, baket. Apag-isu, umadanin ti bakasion dagiti ubbing. Wen, baket. Ket no bilang ta mayat ti pagsapulan idiay, uray idiaydanton nga ituloy ti panagadalda. Wen, dayta met laeng ti pampanunotek. Ngem no mapantayo idiay siudad, di masapul a mangsapultayo iti boarding house a pagyanantayo. Ha? Diak kayat ti makipagnaed kadagiti nagannakmo. Ammom metten, kanayon a napudot ti ulo ti inam kaniak. Ken maysa, diak kayaten a maulit pay ti kas iti napaspasamak idi a panangtungpana kaniak. Ala, dika madanagan. Saantayo a makipagnaed kadakuada. Diak met la kayat no bilang. Agyamanak no kasta. Saan met a diay yad-adayok ti riknak kadakuada. Pamiliam ida. Ngem maawatam koma no ania ti kayatko a sawen. Hello, Insan Regina. Hello, Insan. Kumusta? Ay na, kastoy latta, Insan. Bakla latta, manipud idi agingga ita. Sika ketdi met, Insan. Ha? Ay, wen gayam. Amangan no adda pay bakante a boarding house dita pagab-abangam. A, sino ti agsapsapul? Sika kadi, Insan? Wen. Apay, umaykayo ditoy siudad? Wen koma. Padasen man met. Bareng dita ti ayan ti suerte a makuna. Ay. Sure, Insan. Ala, umaykayo, a. Ipa-reserve ko ngarud diay maysa a room para kadakayo. Kasaritakto diay akinbalay. Ania ti kunam, kasinsinmo ti agnaed no bilang, barok? Ay, ni Nana met, barok kunana manen. Basang kunayo, a. Ala, wenen, basang. Wen, Nana, kasinsinko a mismo ni Regina. Dika madanagan, ta nasingpetda. Saan a kasla dagiti naglabas a boardersyo nga itarayanda ti abangda. Nasayaat no kasta, barok. Ay, este, basang kunak koma. Ket kaanoda ngarud nga umay? Ay, nagsaritakami itay. Ket nakunana nga umayda inton next week. Sige ngarud, i-reserve kon diay maysa a room para kadakuada. Ay, agyamanak, Nana! Ne, agdaldaluska metten ditoy maysa a siled, bakling. Apay, umakarka ditoy? Ay, saan! Dalusak laeng ta pagyanan da insanko. Kasta kadi? Isu ti agbalin a kaarrubatayo. Ay, wen a. Ngem siguraduem laeng a nasayaat ti ugalina. Ammom metten, diak kayat ti tao a naalas ti ugalina. Ay na, nasingpet ti insanko ania. Nasaysayaat met ti ugalina a ngem iti sika? Ania? Ay, joke lang. Sika ketdi met. Ay, panawannakon ditoy. Adda ar-aramidek. Diak kayat ti masinga. Ha? Ania? Kasinsin ni bakla ti agyan ditoy abaytayo a room? Wen kano, isu met ti kunana kaniak. Ket wen a, basta la ketdi nasingpetda. Bareng a, ta no saan, siak a mismo ti mangpatakyas kadakuada ditoy. Ket wen a, alangan ketdi met nga itulokmo nga isuda ti agari-ari ditoy. Saanta pay met ketdi a maibaga dayta, lakay. Ngamin, saanta pay met a nakitkita ida. Kaanoda kano nga umay? Ita a lawas kano ket, kuna ni bakla itay. Kasta kadi. Ala, para makita. Ay, nainsan! Nagbayag met a saanta a nagkita ania. Isu a kailiwkayo, a. Ay na, kastaak met kenka, insan. Saan laeng a siak ti mailiw kenka, no di ket aminkami a kakasinsinmo idiay probinsia. Ha? Wen a, ngamin, manipud immayka ditoy siudad, maikawakami, gapu ta awanen ti nakatagtagari idiay ayantayo. Dayta a talaga ti kailiwyo kaniak? Ti ugalik? Saan a siak? Sika ketdi met. Siempre, sika a mismo a. Kasta a. Ala, aginanakayon. Naglutoak iti pagsasanguantayo. Ken ditoykay pay la maturog. Bigatkayton a mangisimpa iti usaryo dita bangir. O sige, agyamanak unay, insan. Ay, naimbag la ketdin, ta napanunotyo ti umay manen ditoy siudad, Bayaw Elmer. Wen, bayaw, este, ipag. Ay, awan sa talaga ti suertemi no maipapan iti panaggarden. Kanayonkami a mabankrupt. Ay, ket wen a, ibirok ti pagkuartaan, bayaw. Wen, isu a nagsaritaanmi ken ni baket a padasenmi man met ditoy siudad. Bareng adda mayat a pagkuartaan. Ay, adu ditoy! Gaget laeng ti puonam ditoy, bayaw. Wen, ipag, hustoka iti dayta nga imbagam. Ah, sika gayam ti ibagbaga ni bakla a kasinsinna. Ania ngamin tay naganmo? Regina, manang. Kasta? Magda met ti naganko. Nabayagkamin nga agab-abang ditoy. 3 a tawenmin ditoy a balay. Ah, kasta kadi, Manang Magda? Ay, nabayagkayo ngaruden, a? Wen, ditoy ngamin ti ayan ti trabaho ni lakayko. No kasta, anakmo dagiti dua nga ubbing? Wen, manang. Kasta? Ah, sige, ituloymo ngarud ti ar-aramidem tapno saanka a masinga. Ituloytanto laengen ti agistorya no malpasmo ti ar-aramidem. Saan a bale, ta agabayta met ti boarding house-ta. O sige, Manang Magda. Manang Magda, ania ngay met ti trabahom idi? Ah, kua. Pharmacist. Ah, kasta kadi? Wen, isuna laeng ta diak met makatrabaho ita. Ngamin, awan met ti sabali a maaywan kadagiti annakmi. Ay, kasta a talaga, manang. Uray siak, idi babassit dagiti annakmi, talaga a saanak a makatrabaho. Ah, wen gayam, sadino ngay ti pagtrabahuam ditoy no bilang laeng? Kua, idiay met laeng pagtrabtrabahuan ni bakla a kasinsinko. Ania? Kayatmo a sawen? Agugaska met iti carrots? Ay, wen a, Manang Magda. Anusak idiay. Saan a bale, ta medyo dakkel met ti tangdan iti agmalem. Ay na, iti kinaadu ti mabalin a pagtrabahuam ditoy siudad, idiay pay laeng pagugasan iti carrots ti pagtrabahuam? Ania ngay ngarud, manang? Anus laeng a talaga ti kasapulan. Sabagay. Ay, sapay la koma ngarud a, ta maanusam idiay. Kumusta ti panagtrabahom idiay ayan da Uncle James? Nasayaat met, baket. Ania ngay ti ub-ubraenyo ita? Madama ti panag-tiles mi. Isu a simmakit ti siketko. Ngem di bale. Mairuamakto. Ita laeng daytoy. Nabayag met ngamin a saanak a nagtrabtrabaho iti construction. Wen met ketdi, a? Imbag kunam a, ta saan pay a nakabirok ni Uncle James iti kaduada. Ay, naimbag ngarud a, ta nakasambutka. Mano ngay ti sueldoyo iti maysa nga aldaw? 800, baket. Ngem, dakami ti makaammo iti kanenmi. Ngem, ayos laeng. Kasta kadi? Ala, a. An-anusam idiay. Ta anusak met ti mapan agugas iti carrots. Inaldaw sa met a rumrummuar diay asawa ni Regina, pagtrabtrabahuanna aya? Asideg la kano ti pagub-ubraanna. Construction sa kano. Kasta kadi. Ket mano kano ti tangdanna iti maysa nga aldaw? Ay, diak ammo, a. Diak met sinaludsod no mano. Damagemto man ken ni Regina no mano ti tangdan ni lakayna. No kitkitaek ngamin diay asawana, kasla naglastog ti langana. Dida la ketdi aglastolastog, a. Ha? Kunam la nangato ti saadna. Gayam, construction worker laeng. Baket, apay ngata diay asawa ni Manang Magda? Ha? Apay diay asawana? Manon a daras a nagranakami idiay kalsada. Pampansinek met. Ngem madlawko a madi ti kitana kaniak. Ha? Ay, nagmadi ti panangkitkitana kaniak. Ay, kasta kadi. Baybay-am lattan a. Ti napateg, awan dakes nga ar-aramidentayo kadakuada. Ay, uray siak. Adda met madmadlawko ken ni Manang Magda. Ngem, saanak nga agtagtagarin. Ay, wen a, baket. Ta narigat ti makiap-apa iti kaarruba. Ay na, ibagbagak kenka insan, a. Diko unay makisarsarita iti daydiay a Magda. Nagalas ti ugalina daydiay. Ha? Adu ti boarders ditoy a dida kayat ti ugalina. Tsismosa ngamin. Uray tao a dina pay unay am-ammo, tsistsismisenna. Ania? Wen! Isu a dika unay makisarsarita kenkuana. Saan met ketdi, insan. Diakto pay mapmapan dita boarding house da. Isu a ti kanayon nga umay ditoy. No makitana a simmangpetakon, umay metten a makiistoria. Ay na, kasta ti ugalina, insan. Isu ti trabahona. Ti kanayon nga agbirbirok iti kais-istoriana. Salbag ketdi ti kastoy a biag. Salbag a talaga! Ay na, nabartekka manen, Rito. Aniaka metten? Awan pay rabii a nagawidka a saanka a nakainom. Ania koma no uminumak agingga't kaykayatko, a? Ania koma ti bibiangmo? Ania? Siguro, naabakka manen iti sugal, ania? Isu a kastaka. Nalaeng! Wen, naabakak iti sugal, isu a napudot ti ulok. Isu a sika, dika agsasao iti diak magustuan. Maawatam! Unayka metten, Rito. Awan la ngaruden ti isu amin ditoy uneg ti balay. Maalam pay laeng ti aginum-inum a kasta. Kunak a dikan agsao! Anay ko! Saoka ngamin a sao. Kuartak ti isugsugalko ken in-inumko. Agreklamoka no kuartam ti isugsugalko. Ha! Kasano koma nga agkakuartaka ket awan met trabahom? Ania? Isu a dika agreklamo no kanayonak nga agsugal ken uminum. No sardengam dayta dakes nga aramidmo, sardengak met ti panagsugsugal ken panagbarbartekko. Ay, unayen. Rabiin, ngem agsinsinnungbat pay laeng dagiti agasawa dita bangir. Wen ngarud, dida agpakaturog. Ania metten dayta a lalaki? Tungpaenna metten ti asawana. Wen ngarud a, kaasi met ni Manang Magda. Amangan no adda met ti makagapu. Isu a kasdiay ti inaramidna iti asawana. Ngem saan koma met a kasdiay. No adda parikutda, pagsaritaanda koma a naimbag. Dina koma tungpaen. Kaasi met ti asawa a babai no kasta ti pampamay-an ti lalaki. Sabagay met ketdi a. No dida pay la sumardeng agingga inton madamdama, mapanko bagaan ida. Ay, saan laeng a datayo ti madisdisturbo. Amin a boarders ditoy a building. Ania't orasen? Awan pay turogko. Sapay masapaak a mapan agugas iti carrots inton bigat. Oh, bigbigat nga magsangsangitka. Rito, pangngaasim koma. Husto metten dayta panagsugsugalmo. Awan bimmaknang iti sugal. Iti kaano man, awan ti bimmaknang a lalakero. Ania? Ti ammom siguro. Diak ammo ti ilimlimedmo, ania? Nabasak amin dagiti chatyo iti sigud a lalakim. Agasem, impagarupko met la ketdin no awanen ti komunikasionyo. Ngem nagbiddutak gayam. Rito. Isu a dinak mapabasol no apay a kastoyak ita. Ngamin, dagiti sakit ti nakemko kenka, iti panagsugsugal ken panagin-inumko ti pangipappapasak. Oh, apay, dika kadi mapan agtrabaho ita? Saan. Panagbabayad manen iti abang, ngem dika mapan agtrabaho. No kayatmo, sikan ti mapan agtrabaho. Kasanon dagiti ubbing? Itugotmo! Ania? Dinak pakibiangan iti trabahok, a. Makapaawan ganas ti agtrabaho gapu iti dayta nga aramidmo. Impagarupko no nagbalbaliwkan, ngem saan met gayam. Ania ti kayat a sawen ni Rito? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu iti pannakabankrupt da Elmar ken Regina idiay probinsia, nagdesisionda ngarud a mapan idiay siudad. Nagsarita met da Regina ken ti bakla a kasinsinna maipapan iti boarding house a pagnaedanda. Idiay siudad, iti panagnaed da Regina iti boarding house, nagbalin a kaarrubada da Magda ken Rito. Nasayaat ti pannakilangen ni Magda ken ni Regina, ngem saan nga ammo ni Regina a tagtagibasiten daytoy ti trabahoda nga agasawa. Iti sabali a bangir, naammoan ni Rito ti limed a komunikasion da Magda ken ti sigud a lalakina. Impapas ni Rito iti sugal ken panagin-inum ti sakit ti nakemna iti asawana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Panagbabayad manen ti abang? Ngem dika mapan agtrabaho? No kayatmo, sikan ti mapan agtrabaho. Kasanon dagiti ubbing? Di itugotmo. Ania? Dinak pakibiangan iti trabahok, a. Makapaawan ngamin iti ganas ti agtrabaho Gapu iti aramidmo, impagarupkon a nagbalbaliwkan, ngem saan met gayam. Rito? Idi nagaramidka iti maikaniwas, lima laeng a bulan ti buridek nga anakta, ngem pinanawam gapu iti lalakim. Ket inaklonka latta iti panagsublim. Impagpagapok kadagiti ubbing. Ngem ita, ania manen dagiti nabasak iti messenger-mo? Kua. Nagawan a babainmo. No dinak marespeto nga asawa, irespetonak koma kas ama dagiti annakmo. Ah, apayen? Ay, kasla kanayon metten ti panagap-apayo nga agasawa. Ay, wen ngarud, inaldawkami metten nga agapa. Kanayon ngamin a nabartek tunggal agawid. Ania? Ken maysa, kanayon a napudot ti ulona. Ngamin, kanayon a maabak iti sugal. Ania? Ay, unay metten ti asawam. Imbes nga igatangna iti kanenna, wenno sidaen dagiti ubbingyo ti matmatgedanna, isugalna pay laeng. Dayta ngarud ti parikutko ita. Awan a pulos mayawatna kaniak a kuarta. Uray ammona nga awan ti isuamin ditoy balay. Palagipam a ti asawam. No aniaman ti diyo nagkinaawatan nga agasawa, panunotenyo dagiti annakyo. Ganern. Ania? Kasta ti naibaga ni Manang Marga kenka, insan? Wen, pulos kano nga awan mayawat ni lakayna kenkuana a kuarta. Ay, unayen. Awan sa metten ti aldaw a dida agapa. Dida la mabain. Isuda la ti mangmangngeg tunggal rabii a nakaul-ulimek ti amin. Wen ngarud. Apay, saankayo a nagsarsarita iti daydiay a Magda? Ay, ammom metten kaniak, insan. Masapsapaak a mapan agugas iti carrots. Nakaturogda pay laeng no kasdiay a rummuarak. Ket inton sumangpetak iti malem, aginanaak laeng, agasikasoak metten iti kusinami. Isu nga awan panawenko a makisarita kenkuana. Sabagay met ketdi, a. Ngem okay laeng ti kasta. Ngamin, ammom metten ni Magda no isu ti umay makimarites. Dina ammo ti agawid. Sika ketdi met, insan. Ay na, pudno ti ibagbagak. Uray alas 8 ti rabii, no saan pay a nalpas ti istoriana. Ay nako! Saan nga agawid? Mariribukanakon a talaga, friend. Kanayon latta a kastoy. An-anusam ti kasdiay a tao? Dimo pay la ngamin isina. Ha? Imbagam kaniak nga ay-ayatenyo pay laeng ti tunggal maysa ken ni Kevin. Saan kadi? Wen, pudno dayta. Ay-ayatek pay laeng ni Kevin agingga ita. Ken uray ni Kevin, ay-ayatennak met latta. Oh, dayta man gayam. Wen a, ngem adda ngaminen ditoy Pilipinas ti asawa ni Kevin. Isu ti lapped iti ayan-ayatmi. Ania? Ay na, adda remediona dayta, Magda. Panawamon ni Rito. Dakayon ken ni Kevin ti agdenna. Umadayokayo no isu. Tapno laeng mapanawam ti awanan bain nga asawam. Apay a tinungpanak met lattan, Rito? Amin a nagsaritaanyo itay ken ni Ivy, nangngegko. Addaak laeng iti asideg ti ridaw. Ania? Talaga nga awan pagbaliwam, ania? Impagarupko no nagbalbaliwkan, gapu ta nagsublika kadakami nga agaama. Ngem saan met gayam. Iti ania pay laeng a gapu a nagsublika, no agingga ita, ket daydiay pay laeng a Kevin ti ay-ayatem. Kua? Bagim laeng ti pampanunotem, Marga. Panunotem koma dagiti annakta. Napatpateg nga amang dagiti ubbing, ngem daydiay a Kevin. Pasensiakan, ngem uray ania ti aramidek a pananglipat kenkuana, diak maaramid. Gapu ta agingga ita, ay-ayatek pay laeng ni Kevin. Oh, addaka gayamen? Ay, wen manang, kasangsangpetko laeng. Naggapuak a nagugas iti carrots. Kasta kadi? Wen, Manang. Isu a kitam, nakarugrugit pay laeng ti imak. Kua, adda kadi bagasyo, ading? Awan ngamin maisaangko ita a pangrabianmi. Ha? Awan bagas nga isaangmo, Manang Magda? Awan ngarud. Amangan no adda bagasyo. Bumulodak koma pay laeng. Sukatakto no adda gatangen ni lakayko. O sige, Manang. Mabiit laeng ta yalaanka. Ay na, agyamanak a. Imbag la ketdin ta addaka. Ay, saan pay ngamin a nangan dagiti annakko. Ken awan pay ngamin ni lakayko. Ania? Awan bagas da Manang Magda? Ay, awan kano. Isu nga immay bimmulod. Kunana a sukatannanto, ngem uray saanen. Ay, kaasida met. Nangruna dagiti ubbing. Wen ngarud a. Awan kano ngamin ti yaw-awat ni lakayna a kuarta kenkuana. Ania? Ay, amangan no awan pay ketdi met ti sidaenda. Adun sa met diay inlutom a sidaen. Padiguam ketdi idan. Ay, wen nga agpayso, ania. Sige, mabiit laeng. Ta padiguak ida. Manang Magda, nangankayo kadin? Adtoy ti sidaenyo, o. Ha? Adu ngamin ti inlutok. Di met la agsida dagiti annakko iti ginataan nga aba. Dida kayat. Ay na, agyamanak unay, ading, ha? Kinapudnona, nanganen dagiti annakko nga uray awan sidada. Ania? Ngem riingek manen ida, ta manganda manen. Sigurado a magustuanda dayta inyegmo a sidaen. Sige, Manang Magda. Mangankayo ngaruden. No kayatyo nga agsida iti nateng, umaykay latta mangala. Adu ti nateng a naalak idiay pagtrabtrabahuak. Nasayaat ta nadanonka ditoy boarding house-yo, Magda. Wen, Nana. Saanak met ngamin a rumrumuar. Immayak ta agsingirak koma iti abang. Maikatlo itan a bulan a saankayo a nagbaybayad. Agraman ti bilyo iti kuriente ken danum. Pasensiakayo koman, Nana. Awan pay ngamin inted ni lakayko a pagbayadko. Saan pay ngamin a simmangpet. Kasta kadi, ket kasanon ti abangyo? Ala, ibagam ken ni lakaymo inton sumangpet, ta agsubliak manen inton bigat, ha? Sige, Nana. Agyamanak unay. Nasayaat a simmangpetkan, Rito. Apay koma no addaakon, ha? Immay ngamin ni Nana Rosa itay. Agsingsingir iti abang. 3 a bulanen a saantayo a nakabayad. Ay, ket dumawatka ken ni Kevin. Ania? Di uray man papanawendatayon ditoy. Awan bibiangko. Adda met balay ti inak a pagawidanmi kadagiti ubbing no kas pangarigan. Ania? Awan met ti inted ni Rito a pagbayadko, Nana. Ay na, saan a mabalin ti kasta, Magda. Ita a nangrugi manen ti panagieskuela, adu ti agsapul iti boarding house. Isu a no kasta a kanayon, i-clear-yo laengen ti 3 a bulan a saanyo pay a nabayadan. Ta uray pumanawkayon. Ha? Ay, saan koma met a kasta a, Nana. Ay na, pasensiakan, Magda. Dikay madanagan, Nana. Agdiskitarak iti pagbayadko iti abangmi. Basta dinakami papanawen. Ala, no kasta ti kunam, namnamaek ngarud dayta, Magda. Pangalaak ngay koma iti ipautangko kenka, friend? Ammom met nga awan trabahok ita. Awan ngaminen ti ammok a pagutangak, friend. No diak agbayad iti abangmi, sigurado a mapapanawkamin idiay boarding house-mi. No apay met ngamin a kasdiay ni lakaymo? Rumbeng koma nga isu ti panunotenna dagita. Isu ket ngarud ti ama. Dayta ngarud, ngem awan met. Mapmapan laeng iti sugal ti kuartana. Umutangkan a ken ni Kevin. Sigurado nga adda kuartana daydiay. Ha? much money a kanayon ni Kevin. Isu nga ammok no adda maipautangna kenka. Wenno, itedna pay ketdin a. Ania? Umutangka kunam, Magda? Wen koma, dika madanagan. Bayadak met laeng iti mabiit. No addanto ited ni lakayko a pagbayadko iti abangmi, ibayadkonton kenka. Ay, pasensiakan a. Awan ti maipautangko kenka. Kabaybayadko met la iti abang, ken nagpaw-itak iti kuarta ken ni nanangko. Adda nabati a ngem pang-allowance ko laeng. Kasta kadi? Sino ngatan ti pagutangak? Ay, kasaritam a ni lakaymo? Ibagam kenkuana nga obligasionna a bayadan ti abangyo. Namin-anon nga imbagak, ngem pasig met a baribar ti sungbatna. Ay na, no kasta met laeng, mangsapulka laengen iti panggeddam. Total, dadakkel metten ti annakyo. Saan met a baby a nasken nga aw-awirem, di ba? Narigat a no mangnamnamaka laeng iti yawat ni Rito? Kasano ngay no awanen a talaga ti itedna kenka? O, di nakakaasikan, Magda? Ha? Umutangka iti kuarta, kunam, Manang Magda? Wen koma, adingko, no adda kuartam. Ay, kua, Manang, nagbayadak met ngamin iti abangmi idi kalman. Ngem, kasaritak ni Elmer inton madamdama. No ania ti kunana iti kuartana. Sige man ngarud. Pangaasim a. Awan a talaga ti ammokon a pagutangan. Adda kuarta nga iggemko, ngem tangdan ni lakayko. Masapul a nga ipakaammok pay kenkuana. Ay, wen a. Narigat met no basta ipautangmo lattan. Ay, sapay la koma ta kayatna. Madanaganak ngaminen. Nag-text manen ni Nana Rosa itay. Dika madanagan. Yegko a dagus ditoy boarding house-yo, apaman a makasaritak ti asawak. Madanagan kano ngamin, gapu ta nakuna ni Nana Rosa a papanawenna ida no dida bayadan diay 3 bulan nga abangda. Kasta? Ay, kaasi met dagiti ubbing no bilang laeng. Narigat ti agakar-akar iti boarding house. Nangruna no adda dagiti ubbing. Ay, wen a. Ket, kasano? Ipautangko kadi pay laeng ti kuartam kadakuada? Ha? Ay, saan a bale. Bayadannanto met laeng. Kaasida met. Mano ngay ti ipautangmo? Diay umdas a pagbayadda iti abangda, a. O sige, ipautangmo pay laeng, baket. Kaasida met. Basta bayadandanto. O sige ngarud. Adda ita, Manang Magda. Daytoy ti ut-utangem a kuarta. Ay na, agyamanak unay, adingko. Kamaudiananna, adda met la pagbayadkon iti abangmi. Awan aniamanna, Manang. Saan a bale, saanmi pay met a kasapulan ti kuarta ita. Naimbag la ketdin ta addakayo iti asawam. No dinak napautangan, diak ammon a talaga. Ala, inka agbayaden iti abangyo. Iti kasta, awanen pagparikutam, Manang Magda. Bayadanto ngata ni Magda ti kuarta nga inutangna? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagap-apa da Magda nga agasawa gapu iti limed a komunikasion da Magda ken ti lalakina. Gapu iti dayta, saan a nangted ni Rito iti kuarta iti asawana. Naistoria ni Magda ti parikutna ken ni Ivy a gayyemna. Ngem nasao laeng ti gayyemna a sinaanna lattan ni Rito nga asawana. Nangngeg ni Rito ti saritaan da Magda ken Ivy, isu a natungpana metten ti asawana gapu iti pungtotna. Iti panagsingir ni Nana Rosa iti abang, awan ti maibayad ni Magda gapu ta awan ket ngarud ti iyaw-awat ti asawana. Umut-utang ni Magda kadagiti gagayyemna ngem awan ti nautangna. Agingga a ni Regina ti nakatulong kenkuana iti parikutna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Awan aniamanna, Manang Magda. Saan a bale, ta saanmi pay met a kasapulan ti kuarta ita. Ay na, naimbag la ketdin ta addakayo. No dinak napautangan, diak ammon a talaga. Ala, inka ngaruden agbayad, Manang. Iti kasta, awanen ti pagparikutam. Ay, mapanak a talagan. Nasken a mabayadakon ti abangmi. Amangan ngamin no paypayso ni Nana Rosa ti kunana kaniak a papanawennakamin no diak pay la makabayad. Mariribukanakon a talaga, adingko. Ni, apay a nakunam ti kasta, Manang Magda? Kanayon ngaminen ti panagapami ken ni Rito. Mababainakon ditoy boarding house tayo. Ngamin, ti panagap-apami met lattan ti mangmangngegyo tunggal rabii. Isu a diak mapabasol ti bagik no apay a naminpinsan a napukaw ti panagayatko iti asawak. Manang Magda, inaunaka ngem iti siak. Ngem dimo koma tagidaksen toy ibagak kenka, ha? Ha? Ania dayta? Imbagam kaniak idi nga agingga ita ket adda latta komunikasionyo iti sigud a karelasionmo. Saan kadi? Ania ngata no sardengam ngaminen? Ipamaysam lattan ti oras ken atensionmo iti pamiliam. Ania? Ngamin, maobserbarko. Isu siguro nga agsugsugal ken kanayon a mabartek ni lakaymo gapu iti ar-aramidem. Ha? Ania ti ammom? No sardengamon ti pannakichatchatmo iti sigud a karelasionmo, amangan no agbalbaliw metten ti asawam. Ngem ay-ayatek ngamin ni Kevin. Ay, saan a pudno a panagayat dayta, Manang Magda. Panunotmo la dayta. Gapu ta kasta ngarud ti situasionyo iti asawam. Manang, panunotem koma dagiti annakmo. Ngamin, isuda ti ad-adda a nakakaasi iti kasta nga ar-aramidem. Ne, apayan, nagmayat metten ti panagkatkatawam, friend. Ay, makaellekak ngamin a talaga. Ket, ibagam met a, tapno agkatawa ta a dua. Tapno saan laeng a sika ti agkatkatawa. Ay na, diay man kaarrubak. Makapaellek a talaga. Ibagana ketdin a lipatek kano ni Kevin. Ania? Ammok, isu nga ibagbagana daydiay, gapu ta umapal kaniak. Ha? Siak ngamin, uray addan dua nga annakko, adda latta aggusto kaniak. Kas ken ni Kevin. Ngem ni Regina ngay, naganak laeng iti dua, kasla lolan ti langana. Ania? Ay na, apalna laeng daydiay kenka. Apay koma a lipatem ni Kevin? Ket napudno met daydiay kenka. Saan a kas iti asawam, a kasla panunot ti beklat no agpanunot. Wen ngarud a. Ay, kunak la ketdi no nasayaat ti ugali daydiay a Regina. Mangdadael met gayam ti awanan bain. Di saankayo ngaruden nga agsarsarita ken ni Regina a kaarrubam? Saan a. Diak kasarsarita. Uray pay agranakami idiay banio wenno idiay lababo. Ket, kasanon ngay ti kuarta nga inutangmo kenkuana? Bayadakto latta, a. Saanko met nga imbaga a lipatekon. Utangko ngarud. Wen a, amangan no ibuybuyna no dimo bayadan. Ay, ay, padasenna, a. Saan nga agar-aramid daydiay a babai iti banag a diak magustuan. Ha! Papanawek ida! Ania? Diak ammo no apay a kellaat metten a nagbaliw ni Manang Magda kaniak. Ay na, dimo ikaskaso. Asino koma ngay daydiay a Magda? Saanmo met nga ipatay no dinaka kasarsarita? Mariribukanak ngamin a mangpampanunot no ania ti naaramidko a saan a nasayaat kenkuana. Ay na, saan a dayta ti pagparikuttam. Saanko met ketdi a pagparparikutan, insan. Pampanunotek laeng. Ala, baybay-anta agindaddamagakto man kenkuana no umayto ditoy ayanko. Sige man, insan. Damagem no ania ti madi nga inaramidko. Tapno ammok ti baliwak. Imposible a dina ammo no ania ti madi a naibagana kaniak. Ania ngamin aya? Ibagam a tapno ammok. Iti kasta, bagaak ti kasinsinko. Imbagana ketdin a lipatekon ni Kevin. Ammok nga umapan laeng kaniak, gapu ta uray addan asawa ken annakko, adda latta aggusto kaniak. Saan a kas kenkuana. Kanen? Ibagam man iti kasinsinmo, a. Nakarugrugit ti imana. Di pay makadalus iti kukona. Uray koma met no agug-ugas laeng iti carrots, a, ket ammona koma met nga urnosen ti bagina. Ay, apayen ngay, Magda? Apay ngay nga agraman metten ti trabahona ket iramanmo? Wen a, ha? Siak, saanak nga agtrabtrabaho. Ngem, kaasina, mangmangankami latta iti mamitlo iti maysa nga aldaw. Saan a kas kenkuana, masapul pay a mapan aggugas iti carrots tapno agkakuarta laeng. Hoy, Marga, a. Amangan no nalipatam nga adda utangmo iti kasinsinko. Hoy, bakla, saanko a nalipatan, ania? Dika madanagan. Bayadakto no adda kuartak. Uray times two. Ania? Ay, aniaka metten, Magda? Kalpasan ti amin a tulong ti kasinsinko kenka, kasta ti ibagam? Imbes a panangisakit kenka daydiay nga imbagana, ngem ibagam ketdin nga apal? Hay! Pakawanem, Apo! Iti kaanoman, saan a kas kenka ti kasinsinko. Kalpasan ti amin a naitulongko kenkuana, kasta gayam ti ibagbagana, insan? Ay na, umapalka kano laeng kenkuana, isu a kasdiay ti imbagam, insan. Ay, unayen. Ania koma ti apalak kenkuana no bilang laeng? Ti kaadda ti lalakina, kasta kadi? Ay, ania met ti naklase ti panagpampanunot daydiay a babai? Ay, wen ngarud. Diak man ammo daydiay a Magda. Nagtured metten a nangibaga nga ap-apalam kano, a. Isu a kasdiay ti nakunam. Baybay-anta lattan, insan. Ania ngay ngarud? Awan maaramidanta no kasta ti pannakaawatna iti imbagak. Sabagay, a. Awan met ti mapukaw kadata no dinata kasarsarita. Ania? Kasta ti imbaga ni Manang Magda kenka, baket? Wen, lakay, isu a dinakon kasarsarita. Ken madlawko a gimmura kaniak. Ania? Nasayaat met ti kunak ti imbagak kenkuana. Panangisakitko kenkuana. Ngem, diak ammo a ti nagidakesna gayam. Ay, ania metten ti kasta a kaarruba? Wen ngarud a, diak met isidsidir dagiti naitultulongko kenkuana. Ngem panunotenna koma met. Tunggal maawanan, siak ti pagutanganna. Pagbulodanna iti ania la ditan. Bagas, asukar, sabon, wenno kape. Ditoy amin ti papananna. Ngem, kasdiay metten ti ibagbagana. Ay, bay-amon, baket. Ania ngarud ngay no kasdiay ti katataona? Awan maaramidanta. Ti nasken nga aramidenta, Agtrabahota ketdi. Dimo ikankano no aniaman ti ibagbagana. Unaykan Rito, talaga nga awanen ti namnama nga agbalbaliwka. Apay, sika, nagbalbaliwka kadin? Ha? Sungbatam ti saludsodko. Nagbalbaliwka kadin? Sinardengam kadin ti lalakim? Wenno? Dayta ngiwatmo. Mangngeg metten ti amin a kaarruba. Apay, mabainka iti aramidmo, a? Kua. Apay a dika sumungbat? Rito, awanen ti komunikasionmi iti daydiay a Kevin. Mamatika koma met iti ibagbagak. Ha! Saanak a maag, Magda. Saanak nga ubing tapno mamatiak iti inuulbod. Ala, panawannak ditoy. Diak kayat nga adda kasarsaritak. Nangruna no kas kenka a napeklan nga ulbod. No kastoy met laeng a kanayon, nasaysayaat laengen no agsinatan, Rito. Sina, kunam? Apay, agdennakayo kadin ken ni Kevin? Isu a kasta ti ibagbagam, a? Ania? No sina ti kunam, o di sina. Apay ketdin a saan? Siak pay laeng ti karkaritam? No kasta ti kunam, sige! Pumanawkami kadagiti annakta. Agawidkami idiay probinsia. Iti kasta, maaramidmo amin a kayatmo. Ammok met ket a kasta ti kayatmo. Ha! Ammom, Magda, no adda man asawa ken ina nga awan serbina, sika dayta. Ngamin, napatpateg kenka ti pagragsakam ngem ti pamiliam. Rito, pakawanennak koma iti nailaw-anko nga imbaga idi rabii. Gapu laeng iti pungtotko daydiay, ngem naamirisko a biddutko. Pakawanennak koma. Ita man pay a maibagam kaniak ti kasta? Ita man pay nga agkiddawka iti pammakawan? Kayatko a maurnos ti amin kadata. Ikarik, putdekon ti komunikasionmi ken ni Kevin. Ania? Dika piliten a mamati iti ibagbagak. Ngem sapay la koma ta makitamto ti panagbalbaliwko. Hua! Agundidi laeng dagita nga agassawa. Ammok a, isu a kundi singpet daydiay a Magda iti asawana, ngamin, wala siyang kakampi. Ha? Aniat' kayatmo a sawen, insan? Wen a, ta awanen ti kasarsaritana ditoy ayantayo, no di ti asawana laeng. Awanen ti pagutanganna no kasdiay a maawanan. Isu a no choice. Tapno ikkan ni lakayna iti kuarta, agpammarang a nagbalbaliw. Ania? Ay na, ammok ti ugali daydiay a babai. Manipud ulo agingga iti sakana. Agraman pay ingronna, a. Ania? Wen? Unaykan, insan. Ay na, pudno ti ibagbagak, insan. Promise. Makadlawak a, baket. Saan metten nga agap-apa da Manang Magda ken ti asawana. Wen ngarud. Ngem, nasayaat met a. Ta awanen ti disturbo iti pannaturog. Sabagay a. Ay, wen gayam. Nagbayad kadin iti utangna? Ay, saan pay ngarud. Inayonko koma daydiay iti urnongta. Ngem, di pay met nagbaybayad. Ania? Ay, singirem a, baket. Saan a mabalin a kasdiay lattan. Mano nga aldaw a tangdanko daydiay. Sige. Ay, adda met ketdi ni insanko. Isu ti ibaonko a mangsingir kenkuana no bilang laeng. Ay, diak ngamin kayat a kasarita ni Manang Magda. Amangan no sabali manen ti pangipapananna iti panagsingirko. Sa pay managipapan. Wen insan, sika koman ti makaammo a mangsingir kenkuana. Wen a, awan parikut. Padasenna ti saan nga agbayad ta isagunotko. Uray kitaenna. Ay, dimo ar-aramiden dayta, insan. Agpakumbabatayo latta. No dakes ti ar-aramidenna kadatayo, nasayaat latta ti ipakitatayo kadakuada. Saan! Saan a mabalin kaniak ti kasdiay. Diak kayat ti kasdiay nga ar-aramidenna. No baribar ti sungbatna, ayna, tungpaek. Ania? Inton bigat, siak ti mapan idiay ayanna. Siak man ti mangsingir kenkuana. Ammona met ti ugalik. Padasenna laeng a sumungbat a mapleng ti lapayagko ta makitana. Talaga nga isagunnotko. Ania ngata ti aramiden ni bakla iti panagsingirna? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbingay ni Magda ti parikutna ken ni Regina. Gapu iti panangisakit ni Regina, pinalagipanna daytoy a sardenganna koman ni Kevin. Nakunana pay a panunotenna koma dagiti annakna. Ngem sabali ti pannakaawat ni Magda. Nakuna ni Magda nga umapal laeng ni Regina. Isu a kasdiay ti nakunana. Gimmura ngarud ni Magda agingga a dinan kinasarsarita ni Regina. Nupay kasta, nagtalinaed latta a sipapakumbaba ni Regina iti laksid ti dakes nga aramid ti kaarrubana. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay na, insan, saanmo nga ar-aramiden ti kasta. Agpakumbabatayo lattan. No dakes man ti ar-aramidenda, pagaramidantay latta iti nasayaat ida. Madi ti agibales. Saan! Saan nga agbalin kaniak ti kasta. Diak kayat ti kasdiay nga ar-aramidenna. Ay, no baribar ti sungbatna, tungpaek. Ania? Inton bigat, siak a mismo ti mapan iti ayanna, ta siak ti mangsingir kenkuana. Ammona met ti ugalik. Padasenna a sumungbat iti makapleng iti lapayagko, talaga nga isagunnotko. Makaammoka, insan. Sapay la koma ngarud ta masingirmo ni Manang Magda. Wen, insan, siak ti makaammo. Ania? Imbaonnaka tapno umaynak singiren? Kasta kadi? Oh! Apay a kastaka? Apay a sika pay ti makapungtot? Ket sika met ti nakautang? Wen, siak ti nakautang. Ngem makauraykayo koma met a. Imbagak iti immutangak a bayadak no adda kuartak. Awan ti imbagak nga aldaw wenno inkarik a bulan a panagbayadko. Maawatam, sika, bakla! Awananka iti bain? Sika la ngaruden ti nakautang, sika pay lang ti nalastog! No ti ammom ket kabaelam amin a tao, nagbidotka! Tinungpanak ketdin? Oh, ania ti kayatmo nga aramidek? Iwasiwaskanto pay? Dika madanagan. Bayadakto daydiay. Uray doblekto pay. Dika man agsao-sao iti kasta? Awanto pay maigatangmo iti sidaem? Two times kunkunam ketdin, danga. Hoy, tapno ammom ania, uray awan trabahok, adda kuartak. Ngamin, yaw-awatannakon ni Rito iti kuarta. Nalawag? O, di nasayaat no kasta. Saan a kas iti kasinsinmo a masapul pay a mapan agugas iti carrots tapno agkakuarta. Ha! Agawid a nakarugrugit ti imana. Ania? Kasta ti inaramid daydiay a bakla kenka? Wen, friend, basta tinungpanak lattan ti awanan bain. Maranaak la daydiay, isu met ti tungpaek. Talaga a balsek daydiay a bakla. Ngem saan pay nga ita. Masiguradok. Matungpakto met laeng daydiay a kas iti inaramidna kaniak. Ay, rumbeng laeng! Tapno dina kunaen a kabaelanna amin a tattao. Ti awanan bain? Uray agkaduada pay ken ni Regina, diak kabuteng ida. Ha? Pagtim-ogekto pay ida a dua. Ania? Kasta ti imbaga ni Manang Magda? Ay, wen insan, ay na. Makadadali ti beauty. Ay, sabali a talaga itan ti panawen. No asino ti nakautang, isu pay ti nalastog. Ay na, pudno dayta insan. Nakunamon. Ngem, sige. Uray dinan bayadan ti utangna. Ay, adda kenkuana dayta. Ti napateg, tinulongak idi agkasapulan. Ay, dayta ti maysa a diak kayat kenka insan. Nakasingsingpetka. Ay na, no ita a panawen, nasken a palabanka no payatpayatandaka. Hustoka, insan. Ngem no siak, diak kayat ti makiap-apa. Isu nga, bay-ak lattan. Ay, saan! Singirek latta! Bay-amon, insan. Agtrabahota ketdi. Sigurado a dakdakkel ti sukat daydiay. Ken more blessings a kunada. Ay, unay metten dagita nga agassawa. Nagalas metten ti ugalida. Apay ngay a kastada metten? Kalpasan a nakautangda, kastan ti aramidenda. Wen ngarud. Ngem, baybay-antan. Ad-adunto siguro ti sukat daydiay. Ngem, dika madanagan. No maranaak ni Manang Magda, ipalagipko kenkuana ti utangda. Bareng agbayad no siak a mismo ti mangsingir kenkuana. Wen a, ta sayang daydiay a kuarta, baket. Nagbambannogak daydiay a kuarta. Dayta koma met ti panunotenna. Wen, siakon ti makaammo. Manang Magda, naimbag nga orasmo. O, apay, ania ti masapulmo? Kua, damagek la koma no kaano a bayadam ti utangmo kadakami. Ha? Ay, pasensiakan, ha? Ngem awan pay kuartak ita. Apay, awan kadin ti tangdanmo a napan nagugas iti carrots, isu nga agsingsingirkan? Ha? Apay a kasta metten ti panagsasaom, manang? Saanak nga agsao iti kastoy kenka no nasayaatka kaniak. Gapu laeng iti apalmo kaniak, isu a dinadaelnak. Ibagam ketdin a lipatek ni Kevin. Ha, dagiti gagayyemko, pulos a dida ibaga kaniak ti kasta. Sika laeng ti nakaibaga iti kasta. Isu nga ammok a kasta unay ti apalmo kaniak. Aniat kayatmo a sawen? Ay, talaga a dika makaaw-awat, ania? Palibhasa, agug-ugaska laeng iti carrots, isu a dika makaaw-awat. Ania? Baybay-amon, lakay. Diak kayaten a singiren. Bayadanna no bayadanna ti utangda. Saan no saan. Diak kayat nga adda kaap-apak. Isu a baybay-anta lattan. Tulongta lattan kadakuada daydiay. Ay, sabagay met ketdi a. Ay, diak la impagarup a kasdiay gayam ti ugalina. Dina ammo ti agbain. Ay, ngem saan a bale. At least, ammokon ti panagug-ugalina. Dagiti tattao a nagmayat koma nga ikkan iti pagnakmanda. Baybay-amon. Agulimektay lattan. Narigat no saotay a sao. Amangan no ibagada manen nga apaltayo la kadakuada. Ania? Ania koma ngay ti apalantayo kadakuada? Dayta ngarud ket. No ania la unay ti adda kadakuada nga awan kadatayo? Sabagay, ni Manang Magda, Agtugtugaw nga agmalmalem. Kumpara kaniak, nga agrigrigatak a mapan agug-ugas iti carrots tapno adda la kuartak. Dayta laeng met ti ammok a nagdumaanmi. Elmer, medyo dakkel metten ti urnongta idiay bangko, kalpasan ti mano a tawen a pannakitangtangdanta. Nasayaat no kasta, baket. Tapno adda met pakakitaan iti bannogta. Wen a, isu nga ania ngata, no mangsapulta laengen ditoy siudad iti uray bassit laeng a lote, diay mabalin a pagsaadanta iti uray bassit laeng a balay. Ha? Tapno saantayon nga agab-abang a kastoy. Tapno diay ibayadtayo koma iti abang, isu pay a mainayon iti savingstayo. Mayat dayta a singasingmo a, baket. Ay, ket wen a. Bay-am, saludsodekto ni Uncle James. Amangan no adda ammona a lote ditoy siudad. Imbag daydiay, adda am-ammona ditoy. Sige. Tapno saantayo nga agnanayon nga agab-abang. Ania? Agsapsapulkayo iti daga a gatangenyo, insan? Wen, insan. Dayta ti planomi ken ni Elmer. Ay, kasta aya. Ay na, sana all. Nakaurnongkayon. Sika ketdi met. Imposible met a nga awan pay urnongmo. Ay na, adda met a. Diak met maibaga nga awan. Ngem saan nga umdas nga igatangko iti daga. Ay, unaykan, insan. Addanto latta, a. Sabagay. Ay na, bilibak a talaga kenka, insan. Kadakayo nga agasawa. Apay met a nakunam ti kasta? Wen a, ta nagbiitkayo a nakaurnong. Agasem man dayta. Agug-ugaska iti carrots. Ngem, ay na, makagatangkan iti daga. Ay, insan. Uray agug-ugas laeng iti carrots ti trabahok. Basta la ketdi ammok nga agtipid, makaurnongak. Ay, true! Ket, kumustakayon ngay iti kaarrubam? Ket, kasdiay latta, a. Saankami latta nga agsarsarita. No maminsan nga agranakami, madlawko a kayatnak a kasarita. Ngem, likliklikak. Kasta? Ket, ania ngay ti trabahona itan? Ania pay ngay, di agug-ugas latta iti carrots. Awan met ti ammona a sabali a trabaho. No mapalpalabasko ditoy, kunam la no baknang. Kanayon nga adda imetna a ginatangna. Kasdiayna daydiay, friend. Kunam lan baknang, ngem agug-ugas laeng met iti carrots. Nakarugrugit ti imana no agawid. Ultimo rupana, naparparsiakan iti rugit. Isu a kasla agruprupa a kakalkali a carrots. Ay! Pudno dayta a nakunam, friend. Kasla kakalkali a carrots ti langana. Umadani manen ti panagbabayad iti abang. Adda kadi pagbayadtayo? Ha? Sigurado nga umay manen ni Nana Rosa nga agsingir. Nakababain no saantayo manen nga agbayad. Sa pay awan kuartak ita. Naabakak iti sugal. Ay, unayka metten. Dayta ti ibagbagak kenka. No ammom koma met nga umadanin ti panagbabayad, isaganam koma metten a ti pagbayad. Adda itaka man a nakunak. No kayatmo, agtrabahoka. Tapno saanka a sao a sao. Agsingirak koma iti abang, Magda. Ay na, Nana, pasensiakayo koman. Awan pay ngamin kuartami, isu a dikam pay makabayad. Ne, kaano ngarud ti panagbayadyo? Diak agikari iti aldaw, Nana. Agbayadkaminto latta no addan kuarta ni Rito. Sige. Ngem no mabalin, saan koma a mabayag. Ammoyo met a diak kayat ti kasta. Ay, wen, Nana. Dikay madanagan. Umayakto agbayad. Wen a, ta ne, dakayo laeng ti saan a nakabayad. Da Regina ken dagiti dadduma, nakabayaddan. Dakayo laengen ti saan. Bali 2 a bulan ti bayadanyo, ta saankayo a nagbayad idi napan a bulan. Ay na, parikutko manen no sadino ti pagutangak iti pagbayadmi iti abang, friend. Ha? Amangan no adda kuartam. Pautangannak pay laeng a. Pangalaak ngay koma ti kuarta nga ipautangko kenka. Ammom met a saan a regular ti trabahok. Kasta kadi? Apay ni lakaymo? Awan kuartana? Naabak manen a iti sugal. Isu nga awan man kuartanan. Unay metten ti asawam? Talaga a dinan maikkat daydiay a bisiona. Wen ngarud, friend. Ay, parikutko a talaga ti abangmi. Isu la a kanayon daytan ti pagparparikutak. Ket, inka agugasen a iti carrots. Tapno adda met kuartam. Ay na, innak laengen mangsapul iti sabali a trabahok no bilang laeng. Diak kayat ti maipada iti daydiay a Regina. Nakadugdugyot ti langana. Oh, ania ngay? Adda kadi nairekomenda ni Uncle James kenka? Ay, awan ngarud, baket. Awan pay kano ti ammona ita. Kasta kadi? Padasekto man ti agsaludsod ken ni Nanang no mapanak idiay balayda. Ah? Dika madanagan, baket. Saan nga idiay ayanda a banda ti kayatko no bilang laeng. Agsaludsodak laeng. Sige ngarud. Talaga a diak kayat no iti asidegda ti papanantayo. Ania ti kunam, Basang? Agsapsapul da Regina iti daga a gatangenda? Wen, Nana, iti kasta, saanda kanon nga agab-abang. Kasta kadi? Yes, Mother. Isu met ti nakunana kaniak idi naminsan a lawas. Nasayaat ngarud no kasta. Nagbiitdan a nakaurnong. Ay, wen ngarud. Ay, nagagetda gamin nga agassawa. Wen ngarud, makitak kadakuada ket inaldawda a mapan makitangdan. Saan a kas kada Magda ken Rito. Agtrabaho laeng ni Rito no awanen ti makanda. Ay na, nakunayon, Nana. Wen gayam, Basang. Saludsodemto man iti kasinsinmo, no kayatda laengen a daytoy balay ken daga ti gatangenda. Ha? For sale daytoy? Wen. Nagsaritaanmi ngamin iti anakko nga adda idiay abroad, nga ilakomin daytoy. Ta inton agawid nga aggapu idiay UK, idiaykamin probinsia nga agnaed. Ay, kasta? Ay na, ibagak man iti kasinsinko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, siningir ti bakla ni Magda iti utangna ken ni Regina. Ngem saan a nagbayad daytoy. Saan a nasayaat ti pannakisarita ni Magda iti bakla, isu a natungpana daytoy. Nagtalinaed latta met a napakumbaba ni Regina, nga uray saan a nasayaat ti inar-aramid ni Magda kenkuana. Kalpasan ti mano a tawen, nakaurnong da Elmer nga agassawa iti kuarta. Isu a panggepda nga agbirok iti lote a gatangenda. Naammoan ngarud daytoy ni Nana Rosa. Isu a nakunana a for sale ti lote ken balay a papaabanganna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasayaat met no kasta. Nagbiitda man a nakaurnong. Ay na, wen ngarud, nana. Nagagetda ngamin nga agassawa. Wen ngarud, makitak kadakuada ket inaldawda a mapan makitangdan. Saan a kas kada Magda ken Rito. Agtrabaho laeng ni Rito no awanen ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Ay, wen gayam, Basang. Saludsodemto man ketdi iti kasinsinmo no kayatda laengen a daytoy balay ken daga ti gatangenda. Ha? For sale daytoy? Wen, nagsaritaanmi ngamin iti anakko nga adda idiay abroad nga ilakomin daytoy. Ta inton agawid nga aggapu idiay UK, idiaykamin probinsia nga agnaed. Ay! Ala ngarud, ibagakto man ken ni kasinsinko, a. Wen, Basang, bareng kayatda a gatangen daytoy balay. Ania? For sale daytoy balay da Nana Rosa? Insan? Yes, insan. Isu ti imbagana kaniak idi kalman. Ay, kasta aya? Nagmayat koma daytoy a gatangen. Ngem, saan met nga umdas ti urnongmi. Ay, ket kasaritam a ni Nana Rosa. Tapno pagsaritaanyo a nasayaat. Ay, kasaritakto man ni Elmer inton malem. Wen insan, tapno duakayo a mapan iti ayan ni Nana Rosa. Kasta ti imbaga ni Nana Rosa iti kasinsinmo? Wen, for sale gayam daytoy balay ken loteda. Kasta kadi? Ay na, sayang. Kurang ti urnongta. Ay, wen ngarud. Ngem padasenta latta a kasaritaan ni Nana Rosa. Wen man nga agpayso. Ania ti ammota ngay? Amangan no kayatna met a two gives ti panagbayadta. Wen ngarud. Ay, sapay la koma a. Ah? Aginanaak pay biit. Mapanta iti ayanna inton madamdama. Iti dua a tawen a panagnaedyo ditoy balay, napaneknekak ti kinasayaatyo nga agassawa. Awan makunak kadakayo. Agyamankami, Nana. Isu a no kasta ti kunayo a kurang ti urnongyo iti presio nga imbagak, awan parikut iti dayta. Agtalekak kadakayo. Umannugotak iti kunayo a two gives. Ha? Kasta kadi, Nana? Ay na, agyamankami unay. Agyamankami unay, Nana. Awan aniamanna, Regina. Elmer, kalpasan ti dua a bulan, sumangpeten ti anakko nga aggapu idiay UK. Urayentayo laeng ti panagawidna. Iti kasta, mapagsasaritaantayo ti maipapan iti daytoy a banag. Ken apag-isunto metten a pai-clear-ko amin nga abang dagiti adda balance-na. Iti kasta, addanto kadakayon no anianto ti aramidenyo. Wen, Nana. Ti napateg, naibagayon kaniak a dakayo ti manggatang daytoy balay. Isu a saankon nga i-canvass iti sabali. Diak mailadawan ti ragsak a marikriknak ita, baket. Uray siak. Kasla diak patien a maaddaantayo iti kabukbukodan a balay. Saantayton nga agab-abang. Wen, baket. Naimbag a talaga ti Dios. Inturongdata iti nasayaat a trabaho. Agingga a nakaurnongta. Ket ita, maaddaantayon iti kabukbukodan a balay. Pudno dayta, naimbag unay ti Dios. Nasken a mabayadanyo amin ti abangyo iti tallo a bulan, Magda. Ngamin, no magatangton daytoy balay, sabalinton ti akinkukua. Ha? Maysa bulan laengen ti urayen. Saanen a dakami ti akinkukua ditoy balay. Kasta kadi, Nana? Kayatyo a sawen, pumanawkaminto metten ditoy? Dayta ti diak masungbatan. Ngamin, makaammonto metten diay gumatang no ania ti desisionna. Isu a nasken a mabayadan amin dagiti abang a na-delay. Awan pay ngamin kuartami. Ngem saan a bale, napan nagtrabaho ni Rito ita. Sigurado nga adda masueldona daydiay inton Sabado, Nana. Ala ngarud, siguraduenyo a makabayadkayo inton Sabado. Ngamin, naurnongen ti abangyo. Wen, Nana. Ay na, nasken a mangsapulkan iti sabali a boarding house, lakay. Apay? Inlako gayamen ni Nana Rosa toy balay. Sigurado a mapapanawtayo ditoy kalpasan ti maysa a bulan. Ania? Isu a nasken a mabayadantayo diay tallo bulan a saantayo a nabayadan. Nakababain met iti gimmatang iti daytoy a balay no bilang laeng. Kasta kadi? Saan a bale. Ibayadko laengen ti masueldok inton Sabado. Nakababain met nga agpayso. Wen a, ta ne, amangan no adda maibaga ni Nana Rosa. Ania? Ket? Pagakaranyo ngay no bilang laeng? Ay, dayta ngarud ti parikutmi ita, friend. Sa pay nagrigat ti mangsapul iti boarding house ita. Nangruna ket nangrugi manen ti panagiskuela dagiti estudiante. Wen ngarud. Ngem urayenyo a, friend. Amangan no dinakay papanawen ti gimmatang iti balay ni Nana Rosa. Ay na, sapay la koma ngarud, friend. Ngem no papanawendakayo, di umaykayo laengen ditoy ayanmi. Wen gayam, pagakaranna ngay diay kaarrubam a washer ti carrots no bilang laeng? Awan bibiangko iti daydiay a tao. Umakar koma ngarud iti adayo a, tapno saankamin nga agkitkita. Wen a, tapno natalna ti panunotmo. Awan kaap-apam iti aglawlaw. Ay, husto ka, friend. Husto ka la unay. Ay, wen gayam, insan. Ania ngay ti nagsaritaanyo ken ni Nana Rosa? Ay na, good news, insan. Umannugot ni Nana Rosa iti imbagami ken ni Elmer a two gives ti panagbayadmi. Ay, nagmayaten! Manmano ti kas kenkuana a tao. Wen ngarud, insan. Ay na, blessing para kadatayo. Ket kayatmo a sawen, napaunaanyo ngaruden daytoy balayda ken lote? Saan pay, insan. Urayentayo kano pay diay anakna a sumangpet nga aggapu idiay UK. Tapno mangngegna ti amin a pagsasaritaantayo. Ay, kasta kadi? Ay na, nagasatkayo a talaga, insan. Datayo, kunam a, insan. No magatangminto daytoy a balay, saankanton nga agabang. Librenton ti panagnaedmo ditoy, insan. Ket, nakasapulen da Regina iti baro a boarding house da? Diak ammo a. Diak met damdamagen. Ken diak kasarsarita, tapno ammok koma. Para makita man no sadino ti pagakaranda. Mapanda siguron a iti balay da lakayna. Ha? Apay? Adda aya balay da lakayna ditoy siudad? Adda, isuna laeng, ta kaykayatda ti agabang ngem ti makipagnaedda iti balay da lakayna. Siguro, nagalas ti ugali dayta a Regina, isu a saanda nga agkaalaan iti katuganganna. Ania? Isu met ti kuna ni bakla. Isu nga ammok nga ibaga. Ket, napia ngarud a kadakuada, ta adda gayam pagakaranda no bilang laeng. Oh, apay nga inayabannak? Adda kadi napateg nga ibagam? Agbayadka kadin iti utangmo iti kasinsinko? Ha? Ay, kua. Saan. Awan pay pagbayadko. Ania ngarud ti ibagam? Saludsodek koma no adda nasapulam a pagakaram. Kurang a maysa bulan laengen ti pawaywaytayo nga agsapul iti pagakarantayo. Apay, saan kadi a naibaga ni Nana Rosa kenka dayta? Ania ti ibagbagam? Saanmo met gayam nga ammo? Inlakon ni Nana Rosa daytoy balayda. Aya? Ket ania ngarud ti planom ita? Adda pagakaranyo? No adda, di umakarkayon. Iti kasta, masukatan metten ti boarders ditoy. Ania? Ay, no siak, saanak a pumanaw. Ngamin, ditoyak latta. Ay, Dayta ngarud ti parikutmi ita ken ni Rito, friend. Ha? Agingga ita, awan pay nasarakanmi a pagyananmi. Ay, mano nga aldaw laengen ti urayen. Sumangpeten diay anak ni Nana Rosa. Kasta kadi? Ket, kasano daytan? Makaammo ditan. Bareng dinakam papanawen a diay gimmatang iti daytoy a balay. Wen a, bareng agpaabang met laeng. Didiaykayo latta. Ay, sapay la koma ngarud ta kasta, friend. Ay na, nakitak itay. Simmangpeten ti anak ni Nana Rosa a naggapu idiay UK. Kasta kadi, baket? Wen, isu nga urayenta laengen nga umayna ta ayaban ni Nana Rosa. Sigurado nga umay daydiay. No saan nga ita, inton bigat. Ay, ket wen a, uray saantanto nga agtrabaho inton bigat. Urayenta nga umay ni Nana Rosa tapno pagsasaritaantayo ti maipapan iti daytoy a balay. Wen a, saanak pay la a mapan agugas iti carrots. Aginanaak man met. Ay, ket wen a, aginanaka met. Ammok a nabambannogka. Agasem ngay, inaldaw a mapanka agugas iti carrots. Isu metten a ti inanam. Ta uray siak, diak pay la mapan idiay site. Wen, padaananta ni Nana Rosa. Oh, ita man pay nga addaka ditoy, Regina? Apay, dika kadi napan nagugas iti carrots? Wenno, awanen ti carrots a maugasan? Ha? Ita man pay a kundi waliska ditoy. Ay na, agpapadatayo a mapapanaw ditoy. Isu a dikan aginwawalis ditoy balay da Nana Rosa. Apay kadi nga ultimo panagwalisko, ket dakes ti panangipapanmo, Manang Magda? Dika met an-anuan a. Bigbigat, ngem kasta metten ti ibagbagam. Masdaawak la amin, ta ita laeng a kundi waliska ditoy. Gapu ta ammom a simmangpeten ti anak ni Nana Rosa? Ti ammom siguro, aginwawaliska tapno makitadaka ket saandaka a papanawen, ania? Ania? Ngem ala, ituloymo ti agwalis. Bareng makitadaka nga agpayso ket maasianda kenka. Naimbag man ta addakayo, Regina. Elmer, ita man pay a saankayo a napan nagtrabaho? Wen, Nana, saankamin a napan. Kinapudnona, padpadaananmi nga umayka. Ah, kasta kadi. Wen, Nana. Ala, ta ngay addan ti anakko. Umaykayo idiay baba inton madamdama, ha? Sige, Nana. Ta pagsasaritaantayo ti maipapan iti daytoy balay. Umay met laeng diay kabsatko nga adda dita bangir, ken ti kasinsinko, urayentayo la biit ida. Sige, Nana. Umaykami iti asawak. Ania ti resulta ti pagsasaritaan da Nana Rosa ken da Regina nga agasawa? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti maudi a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti maudi a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ta ngay addan ti anakko, umaykayo idiay baba inton madamdama, ha? Wen, nana. Ta pagsasaritaantayon ti maipapan daytoy balay. Umay met la diay kabsatko nga adda dita bangir, ken ti kasinsinko. Urayentayo la biit ida. Sige, nana. Umaykaminto iti asawak. O sige, innak ngaruden a. Urayenkayo idiay basement. No kasta ngarud, kaano nga itedyo ti balansyo, Regina, Elmer? Sabado ngamin ita, nana. Isu a saan a maka-withdraw ni Regina. Isu nga inton Luneston. Ala, no kasta ti kunayo. Ay, wen gayam, ania ti planoyo no bilang laeng? Ituloyyo kadi ti agpaabang? Ha? Wen, nana. Apay ketdin a saan? Wen a, agpaabangkayo latta. Sayang met. Ay, wen gayam. Ammo kadin da Magda nga agasawa a dakayo ti ibagbagak a manggatang iti daytoy balay? Saan, nana. Saanda nga ammo. Saanmi ngamin nga imbagbaga. Malaksid laeng iti kasinsinko. Kasta kadi? Ay na, kasta ti kayatko nga ugali, Regina. Naulimek, saan a parammag. Agyamankami, nana. Awan ngamin ti magun-odmi no bilang ta agparparammagkami, nana. Kamaudiananna, addan bukodtayo a balay. Saantayon nga agabang. Ay na, wen ngarud, baket. Saantayon nga agabang. No di ket, datayon ti agsingir iti abang dagiti boarders. Kasla diak pay la patien. Agug-ugasak laeng iti carrots. Ken construction laeng ti trabahom. Ngem addan balaytayo. Uy-uyawendak dagiti dadduma a tao. Gapu ta kanayondak a makita a nagrugit ti imak tunggal lumabasak dita babbalayda. Ngem ita, addan balaytayo ditoy siudad. Addan balaytayo gapu iti rugit iti imak. Ay na, baket. Awan imposible iti tao nga ammona ti agimpet. Wen a. Ay, mano laengen nga aldaw, pumanawen da Nana Rosa. Ket datayon ti maisublat idiay basement a paggigiananda. Wen ngarud, baket. Ay, wen gayam. Kasanon da Manang Magda? Papanawenta kadi ida? Ay, nagalas met ti ugalida. Ken adda metten karbenganta a mangpapanaw kadakuada. Kua? Adu ti tattao nga agsapsapul iti pagnaedanda wenno pagabanganda. Sigurado nga adda ti nasisingpet nga agabang. Wen a. Ngem, bay-anta latta idan. Kaasida met no bilang laeng. Ay, nagrigat ti agakar iti boarding house. Nangruna no adu ti gamit. Sabagay met ketdi a. Ala, uray dita idan papanawen. Ay na! Congrats, insan! Bayaw! Dakayo na talaga ti akinkukua iti daytoy a balay! Agyamanak, insan. Ay, wen gayam, kasano ngay da Magda? Ay na, papanawemon ida. Makaammoda no sadino ti pagakaranda. Ha? Ay, saan, insan. Uray saandan a pumanaw. Ha? Kaasida met. Ay na, adda ita ka man a kunakon. Sumro manen ti kinasingpetmo a diak magustuan. Ken no nagalas ti ugalida, kanayondaka nga uyawen. Isu nga ita ta balaymon daytoy, adda karbengam a mangpapanaw kadakuada. Sio! Kunam a kasla manok, ta agnakemda. Ay, Diosko! Insan, nasaysayaat met laeng ti napakumbaba. Gapu ta ti tao a napakumbaba, naas-asideg ti grasia kadakuada. Ha? Dakes ti agibales, insan. Bareng a, no babaen iti panangasik kadakuada, ket makaamirisdan. mapanunotda dagiti nagbiddutanda. Ay na, dagidiay pay a tattao, insan. Diak la patien a makaamirisda. Naitulangdan ti kinamadi ti ugalida. Oh, apay nga immayka ditoy, sika, Magda? Kua, saludsodek la koma no ania ti desision ti gimmatang iti daytoy a balay, bakla. Ah, talaga a dimo pay ammo ania? Saan pay, sika ketdi met. Agsaludsodak aya kenka no ammokon. Ala, mapanka idiay ayan da Regina, ni insanko. Idiay ti pagdamagam. Ngamin, isuda ti akin-ammo iti amin. Ha? Ania koma ti koneksion da Regina ket padatayo met laeng ida nga agab-abang? Ay, dayta ngamin ti madi kenka, ket ta judgmental ka unay, Magda. Ania? Ala, mapanka iti ayanda tapno masungbatan amin a saludsodmo. Immayak, ta kuna ni bakla, adda kayo kano ti makaammo no ania ti desision ni Nana Rosa maipanggep daytoy a balay. Ammok ngamin a napankayo manen nakiosyoso idi nagsasaritada. Isu nga ammoyo. Wen. Napankami, Manang Magda? Ammok a. Napankayo manen nagpakpakaasi a didakay papanawen. Ngamin, awan ti pagakaranyo. Ha? Sige, ibagamo no ania ti ammom, ta rummuarakon ditoy. Nagbangsit. Ay, ala. Anusam pay la ngarud ti dumngeg. Ket uray apputem dayta agongmo, Manang Magda. Ania? Isu a napankami nakiosyoso idi naminsan nga aldaw iti ayan da Nana Rosa, ngamin, dakami nga agassawa ti gimmatang iti daytoy a balay da Nana Rosa. Naa, sumronsa manen ti kinaagbibisinmo, Regina? Manang Magda, talaga a nagalas gayam ti ugalim, ania? Ibagbaga la ngaruden ni Regina ti pudno. Kasta pay laeng ti panagsungsungbatmo. Ha? Baket, papanawem ketdi idan. Ta talaga a nagalas ti ugalida. Kinapudnona, talaga a kayat ti asawak a papanawenkayo gapu iti nagalas nga ugaliyo. Ha? Ngem gapu ta maasianak kadakayo, Manang Magda, imbagak kenkuana a saanen. Gapu ta ammok a narigat ti agakar iti boarding house. Ania? Ulitek nga ibaga, Manang. Dakamin ti akinkukua iti daytoy a balay. Isu nga awan maaramidanyo no ibagak a pumanawkayo. Ammom, Manang Magda, aglablabeska metten. Dimo metten panunoten no makapasair wenno saan iti rikna ti panagsasaom. Kua, pasensiaka koman, Regina. Mababainak itan kadakayo nga agassawa. Adu dagiti saan a nasayaat nga inar-aramidmo kadakami. Ti pananguy-uyawmo kaniak. Ngem pinalabasko dagita gapu ta diak kayat nga adda kaap-apana. Ngem ita, diak palabsenen no dika pay la agbaliw, Manang Magda. Ay, nalakay, pudno met gayam a da Regina ken Elmer ti nanggatang iti daytoy a balay? Ha? Kasta kadi? Nangalaanda koma nga iti dakkel a gatad no bilang laeng? Ket ti panagkonkonstruksion ni lakayna, a. Ken ti pannakiug-ugasna iti carrots. Ken ti maysa pay a nagtaudan ti kuartada, nagmemberda kano iti maysa a kalatakan a co-op ditoy siudad. Ken dakkel ti share capitalda. Isu a nakalonda iti dakkel. Isun a ti innayonda a pinangbayad iti daytoy a balay. Ania? Kasla imposible met dayta, baket. Ay na, dika kadin sumanao, lakay. Agpakumbabata itan. Ngamin, isudan nga agassawa ti akinkukua iti daytoy pagigianantayo a balay. Ket ania ti kuna ni Regina? Papanawennatayo ditoy, wenno? Dayta ti diak ammo a. Bareng maay-ayok a, ket dinan patuloyen ti panggepna a panangpapanaw kadatayo. O, ania ti planom ita, insan? Ay na, pagtalawem ngamin idan, ta isu pay a sakit ti ulo. Total, naglalastogda nga agsasao. Di mangsapulda laengen iti sabali a boarding house. Dayta ngarud ti pampanunotek, insan. Ngem maasianak kadagiti annakda. Saan met a karaman dagiti ubbing iti pungtotko kadakuada nga agassawa. Ay, sabagay met ketdi. Uray saandan a pumanaw, insan. Makaamirisdanto met la siguro. Oh, apay nga itayka pay laeng dita suli? Nakaul-ulimekka met. Pampanunotek la ngamin dagiti inar-aramidko ken ni Regina. Ha? Awan a pulos ti nasayaat nga inaramidko kenkuana. Pasig a pammadakes. Ay, makonkonsensiaakon, lakay. Ay. Ania ngata no mapanak iti ayanda? Innak agkiddaw iti pammakawan. Kasla ngamin kanennak ti konsensiak. Naamirisko dagiti dakes nga inar-aramidko. Ay, ket mapanka, a. Awan met dakesna. Nasayaat dayta a napanunotmo. Uray siak. Kayatko met ti agkiddaw iti pammakawan ken ni Elmer. Aklonek. Kanayonko a pakitaan iti saan a nasayaat, tunggal agranakami. Ania? Ala, duata a mapan, baket. Duata a mapan makisarita kadakuada. Pakawanendakami koma, Elmer, Regina. Ha? Ammok a saan nga umdas ti sao a pakawanennakami koman. Ngem ikarimi nga aramidenmi ti amin. Makitayo ken mapaneknekanyo laeng a sipupuso ti panagbalbaliwmi. Nasayaat met no nakapanunotkayo. Wen, Regina, saan a gapu ta dimi kayat a papanawendakami, isu nga umaykami agkidkiddaw iti pammakawan kadakayo. No di ket, sipupuso a nakaamiriskami iti amin a kinadakesmi. Manang Magda? Adda kadakayo, no ibagayo a pumanawkami, di pumanawkami. Kas iti kanayonko nga ibaga iti kasinsinko, saankayo a papanawen, Manang Magda. Ditoykayo latta. Agyankayo ditoy agingga iti kaykayatyo. Iti kasta, adda met maitulongmi kadakayo. Imbag la a pakalaglagipanyo kadakami. Ay, agyamankami unay, Regina. Talaga a nasayaatkayo. Ania? Seryosoka kadi iti ibagbagam, friend? Wen, friend, pudno ti ibagbagak. Da Regina, isuda nga agassawan ti akinkukua iti balay a pagab-abanganmi. Ania? Ket naimbag man ta dinakay papanawen? Kinapudnona, pagbabbabawiak ngarud dagiti inar-aramidko kadakuada. Ha? Naamirisko a siak ti ayan ti biddut. Ket makonkonsensiaakon. Ngem, sabagay, kasta talaga. Makaadaltayo iti pagbiddutantayo, saan kadi? Sabagay met ketdi a. Husto ka, friend. Ket, kasanon ti linnangenyo ita? Pagyamyamanak ngarud, gapu ta nasayaatda latta nga agassawa kadakami. Uray madlawmi nga adda latta met gurada kadakami. Ngem maawatanmi a, ta dakami ngarud ti nagbiddut. Ket wen a, ania ngay ngarud, friend? Ay, panagbabayad man gayamen iti tuition dagiti ubbing. Wen ngarud, lakay. Saanda a makaeksamen no saanda nga agbayad. Itan sa pay ti panagbabayad iti abang, saan kadi? Ay, wen gayam. Ita nga aldaw ti panagbabayadtayo iti abang. Ala, alaem daytoy 3,000. Inka agbayad. Nakababain kada Regina. Ha? Alamon, siakon ti makaammo iti pagtuition dagiti ubbing. Umutangak pay laeng iti kumparek. Sige, no dayta ti kunam. Innak ngarud agbayaden, ta nakababain nga agpayso kada Regina. Ammok a kasapulanyo ti kuarta, Manang Magda. Ngamin, panagbabayad iti tuition fee idiay pagadalan. Ha? Saankayo met ket nga ap-apuraen nga agbayad iti abangyo. No awan pay laeng, di ilistatayo pay laeng. Ha? Oh. Apay a kasta ti langam, Manang Magda? Kasla makasangsangitka. Wen ngarud, Regina. Sobra ngamin ti kinaanusyo kadakami. Diak ammo no kasanokami a makasubad iti kinasingpetyo. Manang Magda? Ay, nagsingpetka unay, Regina. Awan ti makunak. Ket agyamanak unay kadakayo. Sapay la koma ta mapakawandakami iti amin a dakes nga inar-aramidmi. Ala, diyon pampanunoten daydiay, Manang. Napalabasen daydiay. Lipatentayon. Ti ketdi masakbayan ti panunotentayo ita. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.